Къаман хӀама довза гӀерташ, уж наькъаш лохаш, бӀаьшерашкара хьайоагӀа хозагӀа мел йола оамал хьакердайоахаш, из вай тӀехьенна йовзийташ, нах хиннаб вай халкъа юкъе. Иштта цу наькъа тӀа ваьнна, 10 шерашка овсаре къахьийгачарех ва ала йиш я халхара говзанча хинна Шедажнаькъан Султана Абаб. Геттара зӀамига волча хана денз из болх безабенна, цунцара чам дӀа ца боалаш хьавенав из. Ше хьабеш бола болх лоархӀаме, бехктокхаме болга дика кхетадеш, халонаш гучаяьлча юха ца воалаш, цӀаккха дог ца эккхаш чакхваьннав Абаб. Абабакар сона вовза дукха ха я. Цхьана хьалкхийна да тхо Наьсаре. Лоалахой хиннад, лоалахой хилара, цхьана болх беш культуре, цхьана болх беш да хиннад. ТӀаккха дукха болхаш, арахьа дукха болх ма лелабаь бий оаха, ер республикански мероприятеш йолча хана дукха тувсаденнад тхо тхоайла. Из болх цхьана дӀабахьа гӀерташ а, ара лоамашка а, дукха передачаш хиннай тха, программаш хиннай, цхьана дӀа а дахе оаха болх беш а. Бакъдар аьлча, тахан из воацаш хала хет, Дала ший гешт долда цунна. Ший леладаь хӀама дий цо, из хьатӀаийца хӀама. Цхьа чӀоагӀа кӀоарга къоабалдеш, цхьа хоза хеташ дӀадихьад цо. Аз хьанах вай, из хоза хеташ цо дихьа. МиччагӀа из моттиге из хьавийхача тӀехьа, из дог лазаш, чам болаш, из шийна ховш дола хӀама дий хьа а хьокхаш, дӀавахав из. ТӀаккха из деррига дӀадаьлча, ер вай ГӀалгӀай паччахьалкхен хьакхеллача хана, дукха специалисташ мича бар, тӀаккха бараш кӀезига бар, уж хьагулбе безаш бар. ТӀаккха эггара хьалха из вай ер госансамбль дӀайолалуча хана, ший цу чура болх дӀабола ма барий цо, тӀаккха массабола организацеш ер культурни сфере болх мел бераш, цхьана хилар тхо. ТӀаккха из халонаш, дукха халонаш ма ярий, хьагулбе безаш бар, ший хӀама дӀадахьа ховраш. ТӀаккха тхо кӀезига хилара, оаха тхоашта могача беса, тхоашта аьттув боалар кӀалвисар тхоай цу ансамбле, театре хьагулбеш, царех доаккхал деш, хьаӀомабеш дӀабихьаб. ТӀаккха Абабукар ше ер госансамбль йолаеча хана кхыметтел, цо ше хьадеш дола хӀама дий, цхьа хоза кӀоарга, мишта дар из, кӀоарга хозагӀа хьахьокх вай ер гӀалгӀай дар оамалца, халхарца оамалца, цхьа хоза хьахьокхаш ма вар ер. Цхьа маӀанах топа юкъера, цо репетицеш еча хана хила даь нийсденнад тхо, тха цхьана мероприятеш йолча хана. Цо из тохкъанча кхоссавале, из цо цу маӀанахара дӀахьокхаш хилча, ший халхавала мишта веза. Эй, аьле, се хила даь яхача хана халхаяла безам болаш, чам болаш хиннай со. Тахан из ца хилара, бакъдар хьаоалац, сагот ду тхоашта из юкъе ца хилара. Шадажнаькъан Абабукар сона вовзалехь хьалха цар цу халхарца, вай культураца леладеш дола гӀулакхаш, белхаш довза хьажар со. Из ше дукха вовза а, цо леладаь хӀама тахка а со ма хьажжинге, из ше зӀамига волча хана денз, укх халхарца чам болаш, «Асса» яхаш йола ансамбль вай хьаяьча хана денз, цу юкъе халхаволаш волаш, сиг мо кӀаьнк волаш хьавенав из зӀамига волча хана. Из ший безам, ше мел вах, шийца дӀачакхбаьккхар цо. Ше воккхагӀа ма хилла Абабукар дӀахо бихьар ший болх. Мичча мара из ца хилара, из арме вале, из цӀагӀа вале, из наха юкъе вале, из балха вале, цу гӀалгӀай халхарца чӀоагӀа чам бар цун. Из гӀалгӀай халхарца вай деррига гӀалгӀай гӀулакх да аьле оаллур цун. ДегӀа маьженаца, ког баккхарца, халхарца, массадолча хӀаманца ший яхь яр цун даиман. Ше болх беча хана, ший хоза гӀулакх дӀахьокха гӀертача хана, хоза халхарца, иштта да тха къам аьнна ала гӀертача хана, даиман велавенна, юхьъелавенна вар Абабукар. Юхьъелавенна ший балха вар из. Цхьабакъда цхьа дикка хьехархо вар. Цо хӀама дӀахьехаш хилча, кхы шозлагӀа ала ца дезаш, иззал дика дӀакхетаде ховр цунна ше дувцаш дола хӀама, ше хьехаш дола халхар. Цхьа оамал яр Абабукара, из ше главный балетмейстер хинна ца Ӏеш, дӀа вай республике доккха цӀай ма эттинге, цхьацца нах вӀашагӀбетталуш, дуккха нах вӀашагӀкхета безаш моттиг ма хиллинге, цига уж дӀаэтте, из массайола халха йоалаш йола коллективаш вӀашагӀтехе, цар из халхар дӀаотте чам хулар цун. ЧӀоагӀа цу хӀаман говзало йолаш вар из. ХӀанз Дала лоам нийсделар тха «Мелодия гор» яхаш йола кино деча хана. Абабукар хьаюкъе воагӀаш а, цун оаз хьахозаш а, дехьа-сехьа йолаш йола ансамблаш цунга ла а дийхе, цо аьннача тайпара цу халхара дӀаотта ховра, ког баккха ховра, цхьа хоза сурт хьаоттаде ховра. Из дӀахьалхадаккха цхьа атта хулар цунна. Из массадола хӀама ший кертаца шийца леладу хьогӀ цо аьнна хеташ, иззал моллагӀа долча халхаре хоза сибат хьадора цо. Шедожнаькъан Султан Абабукар ваьв 1970-гӀча шера Наьсаре. Дукхача дезала юкъе хьалкхийнав из. Кхо воша, йиъ йиша хиннад цун. Барт болаш беркат да оалаш ма хиллара, беркате дезала юкъе дӀаяхай цун бера ха. ЗӀамига волча хана денз цунна халхар дукха дезара, дас-нанас харжийтад цунна шийна дезар. 6 шу даьлча халхара тоаба юкъе хиннав из. Нанас ше уллув ювлаш дӀакхийллав хургвола артист. Даь, наьна сакхетам лакха хиннаб, культура дегӀайоалае езалга дика кхетадеш хиннаб уж. Цудухьа цӀенхашта дийшийтад шоай воӀага. Ишколехь кхаччалца тӀехьа хоржаргбола никъ дӀахо уйла е езаш хиннабац Абабукара. 1978-гӀча шера Краснодаре культура институте хореографе отделене деша эттав из. Шин шера цига дийшачул тӀехьагӀа эскаре Ӏамал де вахав. ХӀаьта эскарера цӀавеначул тӀехьагӀа заочно дӀахо деша лоархӀ цо, къа а хьегаш, цӀагӀарчарна новкъостал деш дешаргдолаш. Къахьега волалу из «Асса» яхача ансамбле, кагийчар тоабан кулгалхо а волаш. Дукха балхаш леладаьд Абабукара вай культура дегӀайоалаеш, министерстве, халкъа кхоллама цӀагӀа а, халхара ансамблаш вӀашагӀйоаккхаш а, цар болх тоабеш а. Ансамбле водача хана нулевой классе вар. Цул тӀехьагӀа вахийта со аьнна, кхы ца сеца из вахар. Цига Гапархой Мухьмада, цар цу хана болх беча хана цига вар из. Цига иха, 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 да, из да, из моттиг дӀамерз. Из ансамбле вахача хана 5 шу даьнна, ялхлагӀа шу кара ийцар цо. Вахане Ӏе ца тугаш вахар из нулевой. Цул тӀехьагӀа цига чу ухаш, ишколе дӀа а водаш, цигачара веде цу клубе Ӏо а ухаш, цу хана клуб оалар цунах, цигача. Цу хана денз хьа из рая цунца хиннай. Цу хана денз цо Ӏомавеш, из деш, Гапархой Мухьмад, цхьаьна цу чу хинна, цигачара дӀаволавенна ва-кх из. Халхар ма воаллар, сакъердаме ма вар. ФуннагӀа из хьачувена вале, ши ког ӀотӀайийгӀа халха валар мара ха ергма яцар. Хийла пхьарс лаьце, со а токхаме вар шийна. Иштта весёлый вар Аба. Насчёт это чӀоагӀа весёлый вар. Мел санна да, цкъа ди грустно да сона, хала да-кх сона хӀама аьнна, дӀаваханзар из. Цун концерте ма ихад тхо. ФуннагӀа даьча хана концерт да аьле, чу вай дӀа ма дугар. ДегӀанар, иштта из вовзачар, из дечар, со йовзачар хьатӀабаьхке. Оалар тхо цига дӀадахача, из деча. Дера бабушка оалар, Абам тха ва хьона оалар. Абам шун хургва оалар аз, но ваьчун ма хургва чу воӀ аьле, оаха бегаш бий цигачара. Цунцара кегийча наха цар хоза бегаш бий, дӀа-хьа къастар тхо. Эггара хьалха да юкъе Дом культуры яр вай цу хана. Музей яхе. Цигача Гапархой Мухьмад вар, «Асса» яхаш ансамбль яр Гапархой Мухьмада. БоккхагӀа бар цун цигача ухаш, Абабукарал боккхагӀа бар, мехкарий бар, кегий нах бар. Аба цу хана зӀамига вар, из волча ухача хана. Цига из Гапархой Мухьмад волча дӀа-х волавенна, дезадаларах цунна из хӀама. Гапархой Мухьмад чӀоагӀа строгий вар, бакъдар аьлча. МоллагӀа вар из волча вусаш вар, хӀаьта Абайна чӀоагӀа дукха дезар из хӀама, из халхар. Эггара хьалхара концерт сона хетаргахьа Грозный хилар цар, парк Кирова, по-моему. ТӀаккха Сочи бахараш дагадоагӀа сона, уж Сочи баха цар фестиваль яр моццан. Цига первый моттиг яьккха, золотой медаль яха цӀабаьхкараш. ТӀаккха вай музея хинна директор вар Майсагов Тухан. Из Тухан ваха вар даже царна цига поддержать де цу Сочи фестивале. Первый моттиг яьккхараш цӀабаьхка дагадоагӀа сона. Абабукар из болх беча хана Евлой Рая яр массахана цунца цхьана болх беш, цхьана болх беш, коллективаш, постоянно цхьана бар уж болх беш. ТӀаккха ер республика хьаяьннача хана цу Раяз ер ансамбль, цу хана Могушков Ахьмад вар директор ансамбля. ХьавӀашагӀъелла, цига денз хьадоладенна, до сегодняшнего дня иштта, цун хӀанз, цо хьабаь болх дӀахо дӀабодаш мо хӀама да-кх ер хӀанз. Продолжительность оал хӀанз иштта, болх продолжать деш да-кх ер дӀахо. Аз цоьга аьлча, тахан бакъча дунен тӀа ма вий, Дала гешт долда царех, балха патриоташ болаш, шоай балха башаш, дий-бийса ца къоастадеш болх баь нах ба уж. ТӀаккха тахан, бакъдар аьлча, вайца баларе бакъ бар. Дукха фестивалашка, цунцани за границей хиннав со, Абабукарца цар на фестиваль даха, Испане хиннав со, Ираке хиннав со царцани, хоза ансамбль, хоза болх, моттиг лелайора цар. ТӀаккха дӀабала бахача первый месташ, дика йола первый месташ йоахаш. Иштта шоай болх беш, йихира хӀанз из «Магас» ансамбль хьаяь, цига бар уж хӀанз последнее время юха. Рая цамгаш хилар, ер цамгаш хилар, цхьа иштта, цхьа Ӏоажала дӀа хӀама да, иштта вайцара дӀабаха нах ба уж, Дала гешт долда царех. Вай республика хьакхелла кхоачаш шу далалехь, «ГӀалгӀайче» яха халхара ансамбль хьакхеллай. Цу чоалханеча хана цига хьалха лаьттачарех цаӀ ва Шеданаькъан Абабукар. Из ансамбль толам боаккхаш къахьега йолаеннилга вай боккхагӀчарна дика дагадоагӀаш да. Ираке дӀаяхьача дерригача дунен фестивале 1995-гӀча шере, 1996-гӀча шере хьалхарчарна юкъе хул къонача артистий тоаба, Абабукар ийс бахьлен кулгалхо волаш. ХӀаьта цу ансамбль дика дӀаяхачул тӀехьагӀа Йовлой Раяс цхьаькха «Сата» яха бандарчий ансамбль хьакхолл. 1998-гӀча шера паччахьалкхен «Магас» яха цхьаькха фольклорни ансамбль хьакхолл, Абабукар ийс бахьлен кулгалхо волаш. Дукха къона говзанчаш кхебаьб цу тоабашка. ГӀалгӀай эздий халхар дезаш, из наха юкъе доаржадеш, хьинарай къахьийгад Абабукара. Цу «Ася» ансамбле да Вован, болх бе Вова, чу да Дом творчества детей яхаш я вайна, Муцойгова Марем яхаш директор яр цигача. Цигача ший ансамбль хьаяь, цигача дукха болх бир Абас. Берашцани дукха болх баьб цо. Цул тӀехьагӀа е вай паччахьалкхе хьахинначул тӀехьагӀа, е государственный ансамбль хьакхеллача хана, Могушков Ахьмад, Евлоева Рая, са воша Абабукар бар укхаза эггара хьалха болх бе дӀаболабеннар укх ансамбле. Шадижев Абабукар, Дала гешт долда цох. Со зӀамига йолаш денз вовзаш ва сона. Со хьалкхийнай цун бӀаргашта кӀал. Из ансамбль «Сата» яхаш яр, Евлоева Раяс кулгал деш яь ансамбль яр, из берий ансамбль. Цу чу пандар локхаш яр со. Со цу чу зӀамига йолаш денз пандар локхаш яр, тӀаккха Абабукар тха музыкальный руководитель вар тхоцани. Абабукар дика саг вар, бераш дукха дезаш саг вар, ший болх дика ховш саг вар, къаман яхь йолаш саг вар, болх безар доацаш, ший болх бахьа безаш тайпара дӀахьош саг вар из. Культура къаман юхь йолга дика кхетадеш хиннад Абабукар, цун новкъосташа. Из бахьан долаш даиман балха говзал лакхъеш, къахьегаш хьабаьхкаб уж. Цар лелабаь болх зехьа байна бац. КӀезига бац цар хьийха, шоашта боккха пайда ийца. ТӀаккха шоай аргӀа из вай тӀехьен дӀахьехаш бараш. ГӀалгӀай эздий халхар довзийтад Абабукара, цун куцаш хьийхад, къаман халхара мотт баьхий болга гучадоаккхаш. Тахан цар хьийга долаш дакъа, цар хьийга къам дов йиш йолаш мичад? Е дуне мел доаллача хана, хӀана аьлча, цар баь болх тахан болаш ба, бакъдар аьлча, уж бицбенна моттиг яц царна, тӀаккха цар баь болаш бола болх, цу хана уже артисташ боккха хилча дӀа ма болий балхара шоай. Йо, зӀамагӀбараш хьатӀабоагӀаш, иштта из традици хьайоагӀа тхо укхаза. Но основателаш цу хана, те времена, къахьийга, е болх хьакийчбаь, хьатоабаь укх мехка цу хана. ХӀанз Рая, Аба, уж бар, аз а болх баьб царцани, царца аз тхьовра аьннача тайпара со дӀа-хьа водаш хиннав, бакъдар аьлча. ДӀа мел бахача фестивалашка миччахьа болхе, дика йола моттиг йоаккхаш. Почётный грамоташ, орденаш, медалаш цар чӀоагӀа уж бар уж. Шоай балха башха бахьаш цар, легенда нашего искусства бар-кх уж нах, сога хаьттача. Тахан Шадижев Абабукар первый художественный руководитель хиннав са с 2000 года. Шадижев Абабукар, Евлоева Рая, цар баь болаш бола болх тахан мел камера вай дӀатӀабувце, наха дӀабувце, цар нах кхетабергбоацаш, иззал дукха болх баьб цар. Первый основателаш Ингушетии. Уж основать даьр, вай культура первый, вай къаман гӀулакхаш, уж вӀашагӀдийхкар уж ба. ШоллагӀа йола ансамбль хьаяьр песни, танца «Магас», тоже Евлоева Рая, из Шадижев Абабукар ва. Со Абабукар волча с 2000 года денз болх беш ва со. С 2000. Оаха шийтта шера, кхойтта шера цхьана болх баьб, Дала гешт долда цунна. Дукха нах цунца дӀа-хьа ихад тхо, дукха нах Испани, Египте, дукха нах дӀа-хьа ихад тхо цунца. ХӀанз укх чу шоана бӀаргагуш дадаш ма дий, «Золотой ключ» яха. Египтера да из, шиъ даьккхадар оаха, 2002 и 2004. ХӀана аьлча международный йоккха фестиваль яр из, дукха къамаш долаш цу чу. «Золотой ключ» даьккхар оаха шозза цига даха. Абабукар, бакъда аьлча, дӀакхаьчача моттигашка вовзаш, нах лоархӀаш вар чӀоагӀа. ХӀаьта цу кӀал дӀакхаьчачул тӀехьагӀа дукха къахьийгар тхо, оаха дукха къахьийгар цига чу. Шадижев Абабукар тхо дӀакхаьча йолаш йола поездкаш да эсала воацаш. ВаллахӀи, цхьа грамм эсала воацаш, тха да хьожаргвоацаш тайпара дий тхога эшаш дола хӀама хьожар из. Къонах саг санна дӀачакхвоалар из, тхо дӀадахалца, тхо юха чудахкалца, укх цӀагӀа а, бакъда аьлча, чӀоагӀа хьежав тхога Абабукар. Дала гешт долда царна. Къаман хӀама массаза а керттера лоаттадаьд Абабукара, ший болх мел беча коллективаца даиман из хаттар белгалдоахаш. Цун керттера терко еш моттиг лелаяьй цо, массанеца нийсхо лелае гӀерташ, зӀамагӀчар дог хьоасташ, царна ше везийта ховш, гӀо эшача орцагӀвала кийча волаш хьавенав программа турпалхо. Цхьа диъ-пхи шу хьалха дар из, чӀоагӀа хала вар из цу шера, цу шера дӀа а ваьлар из мискин. Цхьана нийсделар тхо больнице, со се больнице улаш. ЧӀоагӀа во хьал долаш яр, наркоз, после наркоза из тӀера доалаш, йоалаш. ТӀаккха иштта ниӀ хьаелаелар, хьаелаенна. Яй, уллар, аьлар сога, фу деш ул хьо, аьнна. ТӀаккха оазагӀа вайзав сона, иштта хьабӀаргагуц. Мискинга бӀарг иштта хьачухьозабаь. Фу деш ул хьо, аьлар, къаеннар, хьалгӀатта. Я, аьлар аз, Абабукар. ЧӀоагӀа лоа санна кӀай вар из, чӀоагӀа во хьал долаш вар из. Со чу хилара ӀокӀалваьннав из цу лакхера ший палата чу. Во хьал долаш. Хьачухьежа, дера, Лейла, аьлар, вай шиъ айдала дезаш зама я хьона ер, аьнна. Цул тӀехьагӀа дукха ха яьккханзар цо мискинга са. Аз хӀана ях аьлча, из дага хӀана ух аьлча, миччахьа ше вале а, хӀанз из цӀай дездеш дале, день рождения дале, миччахьара вий хьатӀакхоачар из Абабукар. Са цӀен-даца чӀоагӀа гӀулакхаш леладеш, бехке моттигаш нийсъелча, из гӀулакх дӀа а ховш, дукха моттиг лелаяьй цу Абабукарга. Цо керттера болх баьр е ансамбль «Ингушетия», первый балетмейстер ва из ансамбль «Ингушетия». ЧӀоагӀа дог лазаш, чӀоагӀа дукха къахьийга хьаяь ансамбль ма ярий е «Ингушетия» ансамбль. Керттера озабаьб цо болх. О «Ингушетия» ансамбль дӀавахачул тӀехьагӀа ансамбль «Магас» яьй цо. Цига чу укхаза цхьатарра берашца а баьб цо болх. Цун дика вӀаштӀехьадоалар цун массанахьа болх бе, боккхачарца а, берашца а, вӀалла ди-бийса ца къовсаш болх бора цо, раьза бора цар болх. Вай республике дукха мел бола танцораш, музыканташ цар Ӏомабаь ма бий. ГӀалгӀай эздий халхар вай мехка, Россе меттала доазол арахьа дӀадовзийтад. Шедажнаькъан Абабукара, цунца болх беш къахьийгараша, дӀа мел бахача метте доккхий толамаш доахаш, вай массане дика цӀи йоаккхийташ, сий лакхдеш цӀаихаб уж. Республиканский центр творчества я из хӀанз, цига чу зӀамига волча денз ший толамаш доахаш, цул тӀехьагӀа воккхачул тӀехьагӀа коллективаш еш, болх баьб Абабукара. Хьалха Дом пионеров йолча хана ансамбль «Асса» яхаш хиннай Гапархой Мухьмада яь, цу чу халхавувлаш хиннав из. Цига чура белгалваь, цу берашта юкъе белгалволандаьр, из дика халхавоаландаьр, талантливый аьлча, гӀазкхий меттала иштта хургда, из воландаьр всероссийский, всесоюзный слёт хиннай «Артеке», цига вахийта хиннав из. Эзар-эзар бер доагӀаш йола моттиг ма йий из «Артек». Цига ваха-ваха, из красное знамя бе яла, у него почётный иштта, цига из моттиг белгалъяь иштта вай республике. Цу хана вай къам представлять деш хиннав Абабукар. ЗӀамига волча денз ший моттиг лелаеш, ший моттиг дӀахьокхаш, иштта яхь йолаш хиннав-кх из, Дала гешт долда цунах. Гунахь дуккха къамаш ма дий дахаш. ТӀаккха цар халхар, вай халхар цаӀ мича да, ший-ший оамал ма йий массайолча халхарий. Из кхыча къаман халхар дӀахьехаза эттача, ванах цига хьалкхийнав хьогӀ из аьнна хеташ, иззал чӀоагӀа чам болаш дӀатӀехьаваьле, из хӀама дӀаоттаде ховра цунна. Цо дӀа мел баьккха хинна ког, цо мел баь хинна болх вай тӀехьа эттача, яккхар дукха ха яц Абабукара. Цхьабакъда вай культуран дуккха хӀама юкъе денна, дуккхача хӀаман пайда баь. Из вай коллективаш хьаоттача хана, из «Ингушетия» вай государственный ансамбль хьаоттача хана, цар баь хинна болх кхоачам бар-кх цар цхьаккха хӀама ца дича, из эггара хьалха хьаоттача хана. Шийла яр, е мохк хьалбизза хьатӀадена адам дар, болх хьабе моттиг яцар. Цхьабакъда цхьаккха хӀама юха ца боалаш, ахча дац, рузкъа дац, таро яц, вӀаштӀехьа дац ца оалаш, дӀахьалха баьнна Могушнаькъан Ахьмада, Рая Евлоева, е Абабукари Шадыжев. Духхьал шоай са Ӏадал мо цу балха тӀехьа баьнна, из ансамбль «Ингушетия» вӀашагӀъеллар цар. Из боккха болх бар шоана дӀаэлийча. Шийна безабенна хьатӀаийца никъ тешаме лелабеш, ший балха вашаш, даиман балха говзал лакхъеш хьавенав Абабукар. Яхь йолаш, диза гӀалгӀай гӀулакх шийгахьа долаш, кӀаьда, мерза, безаме, наха массаза хьамсара хиннав программа турпалхо. Хала да тахан цун новкъосташта из юкъе ца хилар. Эшам хет царна из чӀоагӀа. Цхьан къаман гӀулакха къахьегаш яьккха ха дагаръялац. Цох ала са фу безам бар хой хьона. Иштта денал долаш, эсала воацаш, ше хьадеш дола хӀама къаман гӀулакха долаш, иштта дӀавахав из Абабукар. Вай дастала йиш йолаш дац цо леладаь гӀулакх а, цо дӀадоладаь хӀама а. Тахан новкъа да аьнна, харца да аьнна, сага хила йиш йолаш дац. ХӀана аьлча, тахан бакъдунен тӀа ва из, саго даь хӀама да йиш йолаш моттиг яц. Тахан цо леладаьр, цо укх къаман, укх культура гӀулакха, цо мел даь гӀулакх дий, из айдеш, из хоза деш, цунна тӀехьа дукха мутӀахьа, ераш, цун маӀа нах топа юкъе дукха ма хиннабий, цунна тӀехьа болаш. Тахан из «Магас» ансамбль хийла даь уж репетицешка хьабаьхкача вайцига Абабукар аьле, цӀи йоаккх цар. Мишта хоза хет. Иштта дӀаваха веза тахан, уж вайна дӀабахараш бий, вай гӀулакхан хьежараш. Цар сий деш, тахан къоначарга эсала ца воалаш, доассана ца хулаш, иштта Абабукар санна дӀавахача бакъахьа хетар сона. Даьла возаллар бакъ ма да из, любой долаш дола, цу Абабукара хьахеза долаш дола хӀама дий хӀанз, ваьннача, енача, дӀаваха, хьава, наха чӀоагӀа дукха везаш вар бакъда, вукх, чӀоагӀа вукх доаллаш саг вар. Вукхаца вар Аба. ТӀаккха хьо дӀаваха везе, хьава везе, цхьа вопрос йоацаш, цунца къамаьл дӀакхийчул тӀехьа вена хьакхоачаргвар хьо, любой долаш дола хӀама решить де хьожар, решить дора. ЧӀоагӀа дика новкъост вар, бакъдар аьлча. Дика новкъост, дика доттагӀа вар. Къамаьл доацаш вар. Дог лазаш вар массахана, белха, шийцара новкъостий, массахана, цхьа вар де, патриот вар. ГӀулакх чӀоагӀа доаллар гӀалгӀай. ЗӀамига кӀаьнкаш бар уж Ӏобаьхкача хана. Иштта водаш воагӀаш кхийтача, юхь елаенна, велавенна, фу да, мала да аьнна, Ӏуйрдика-сайрдика йолаш вар из. Лоалахой мамача со чу йодар, доахан балхах кийча, деша водаш, хьо из кхийтача, цо гӀалат долаш хӀама дац, са ма ала. Сона акхаргара гӀалат, укх даьгара, наьнагара, е кхалчунгара, маӀачунгара дайна дац, бакъдар бакъ хилда. ВӀаший деза дезаш, дӀачу-хьачу долаш, тух-сискал долаш. Даьхад тхо. Кино вайнав сона телевизора чу. Цига дӀаяха, иштта са мокх хиннаяц, из танцах ихаяц со, бакъдар аьлча. Цига денз дӀа телевизора чу вайча, дӀахьал, дӀахьал, са лоалахо мишта халхавувлаш ва, мишта весёлый ва яхаш. Хоза хетар, цӀена волаш мо, чам болаш хьоца. Юхь йолаш, эхь долаш кӀаьнк вар-кх из. Адамашта везар, адамашта чам хилар, юхь елаенна вар хьона. Сона хӀанз цу нанас яхаш бац. Дилла велаш вар-кх из. Е цига, е Ӏамаь веларе хац, даиман юхь елаенна вар. Никогда вацар хьона, маьлхаре, е иштта. Марха чуиккхе, хьа марха къоабалде, иштта цхьа сийрда вар-кх из сона хац. Лазар кхийттача хана вар из маьлхаре, цхьа бухь чу бихьа вацар. Аз-м дикагӀа хургва из, оаш цхьа велавенна иштта ва. Шедажнаькъан Абабукар белгалваь хиннав паччахьалкхен езача цӀерашца, майдилгашца, совгӀаташца. ГӀалгӀай мехка халкъа артиста, исбахьален сийлахьа говзанча яха цӀераш лелаяьй цо. Дег чура ший къам дезаш, гӀалгӀай эздий халхара жовхӀараш наха довзийташ, шийна ховр хьалхадоахаш, ше дӀакхалхац къахьийгачарех ва халхара говзанча. Дунен чу яьккхар йоккха юкъ яцар Абабукар. ХӀаьта цо шийна тӀехьа дитараш дукха сийлахь гӀулакхаш да. 2012-гӀча шера вайна юкъера дӀавахав халкъа артист. Дала вийрза моттиг даькъала йойла цун.